C'è Andrea Contro, Pino, Ale, auguri ciccio Grazie Sono contento per te Stamma la larga, non mi cagare No, no, guardo solo te No Il video è una delle mappe più brutte Ma non mi piace Sai cosa mi dà fastidio? La cosa che quando mi riti ti trema l'arma A me urta sta cosa Cos'è a me che mi dà fastidio? Dillo, dillo, dillo I giocatori italiani Mamma mia ho fatto fuori tre droni di cui uno ha coltellato Io sono incredibilmente forte E tu pensai che erano dei tre italiani quei droni? Mamma mia, ho detto, facciamo pure, regà Faccio il tono primo Il cantante intendo però Cosa bisogna fare per giocare con te ciccio? Allora, prendere la tua macchina a Monopoli Esatto Per me... Cento buonamenti a test Sì Ma Nicola non ci stiamo lamentando Ciao, no, ammazzini di te, vai Ma mi sto lamentando dicendo che citta È un'affermazione Ma io non sto lamentando Guarda, o faccio la kill o muoio Vai Ma dove muori? Quello secondo me? Eh, legion a fare il coglione lì Stanno già a breccia qui Ciccio Ma che è mute di me Ah no, ok Mannaglia, droga Pronto? Chi è? C'è un HP Gioca da cera, eh Allora, dove c'è... Oh, sul ping Ping 4 Giacomo Morto Giacomo Io c'ho già la galla che mi ero per cazzo Ah, è morto, è morto Lo chiamo Giacomo Ok Ok Ok, 1-90 Davanti a te Porta qua Pronto Sti cazzi di call center Eh, siamo inculati dal lato, lo dico Bravo, matto Quanto sei forte Sono già entrati in sight Nella Sul ping 4 E un HP Bravo Tsai un plato Cosa eh E il defuser Cosa E il defuser, ok Bravo, bravo, bravo Ciccio Ah, mi hai salvato le chiappe Il problema Bene, bene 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 E tu sai che all'inizio Stavo quasi per dire Questa è perso Così Ma la sentivo, sì ma la sentivo un po' particolare La prima volta perché Legion è morto subito Comunque Vi vorrei dire che La mia camomilla È senza zuccheri aggiunti, eh Mi raccomando La cago milla hai detto La cago milla Ho appena fatto due fette bancarè con un cucchiaio e mezzo Le nutella Però lo zucchero non lo metto Sulla play radio Di cheater per player normali È infimo No ragazzi, purtroppo Non è Cioè è molto di più su pc ovviamente Però non è poco Poi raga A me ultimamente mi sembra che sono un po' peggiorate Sì Poi il fatto raga che mi dà fattigio È che voi vi lamentate Del fatto che magari io possa dire cheater Ma poi siete i primi che rompe i coini quando giocate voi Che il primo che vi uccide Cominciate a dire Orvokan, orvokan What the fuck, what the fuck Puff It Ti's Al piede De last Che Devi giocare 5 partite contro i giocatori. Simone Casual Standard What the fuck Alla Alla, questi pushano come veramente degli ossessi E per dire ossessi mi sono vitti tre cani Ma so poco studiare E quella porta io vorrei pure chiuderla Ehm, stanza da letto uno No Ah sì, no vabbè, non mi va neanche di dirlo Andrea Sì, lascia perde Lascia perde, lascia perde Lasciamo perde Dice che Andrea è simpatico Andrea è un grandissimo figlio di troia E qua uno, eh No, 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 non sparare, non sparare, lo dico io Direttore? Vodafone? Lascia i cazzi miei Dai Nicola Entra dai, muoviti Ci stanno due di nostri Che stanno tutti e due sulla stessa scala Io potrei per rimpazzire Stanno neascando? È morto, è morto Come sembra? Fidate, fidate Fidateci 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 Fai schifo al cazzo zio Fai veramente schifo al cazzo Cambio gioco Va su Clash Royale Portacci tua Che pedisnipera pure lì Eh ma lì rende il cazzo A me che cazzo me ne frega Se sa che carta c'ho Eh invece sta qua Fermo pingato Do sto io Porco zio Faci così Schifoso de merda Tu lo sai che insultando Andrea Mo t'arriva Pino E poi Ale Pino mi succhi al cazzo C'ha una kill Fa schifo È l'ultimo da squadra Vuoi dica la squadra è 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Sì la squadra avversaria Andrà a fare un fucking kill Parla così? Sì, mi sembra che è un po' È un po' del sud Ah, ma allora dovrai capirlo Dai Poi lo aggiungo Fai a metà Fai a metà Che pure pelato Oh no, allora è brutto Non mi piace Che persona orribile Raga io metto Cap che è una cazzo di cane come si dice Ma andrea si incazza raga Ma comincia a aprire la live su 3 dispositivi diversi L'hanno trombato, trombato ma trombato ma proprio Con la tromba Minchia caudio si prendono le cap can, ti insulto Prendiamo uno davanti E io metto cos'è Allora uno è sopra Da me è pieno eh Qua odio nessuno prende le cap can Che sei amico di Andrea Allora ne ho uno su scale da me, pin 4 Intanto non mi faccio la game pazzesco Sto più camperato da camperati Innescano Come innescanoci Uno morto ci Andrea è morto Eeeh Ok mi è morto Bravo ciccio Vai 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 Bravo bravo Vai vai Buono Eeeh Ma che cosa l'avevo già battuto quel figlio di troia Avevo io tocciso Andrea eh Ah mamma mia che turno In culati tutti raga Claudio Hai vista la cap can eh Eeeh non le prendono Che cap can de merda Ma non l'ho mai detto io Ma che vuoi da me Ma non tu E' quella la voce mia Poi io c'ho 100 di pinga Ma che cazzo è Ma ragazzi ora Vi è mai capitato di Star male Quando avete proprio La febbre E avete il vocione proprio quello rauco E dopo Dopo tre giorni magari guarite E vi torna la voce una sale di merda che c'avete Io ogni volta che succede Io mi incazzo come un leprotto assassino Perché io voglio quella voce di rauca bella Possente Che porco due Cioè ti dico buongiorno E tu ti cacchi addosso Ma poi No ma non hai capito io La voce nasale non ce l'ho E quella la cosa fega Cioè se Se tu mi incontri dal vivo Io non ho una voce nasale E il microfono lo so Eeeh che cazzo tu fai io A me si sente più alto col microfono Dobbiamo mettere il filtro tipo quello di Batman Esattamente E via Eh Cristiano E se poco poco tu nonna mi sente mentre se bagna tutta Eheheh Eheheh Ma che cazzo ma non c'è Mentre che fai il sugo cominci a fa ooooooooh Eheheh Che cazzo è quello giovanotto Uuuuuh Che giovanotto sexy Vabbè Guarda a me per una A Vabbè Andrea Qualcossì André una mette Qualcossì hai spartato tutto stai Ma no ma perché Andrea sta a guarda a me Capito? Cioè se sei messo quell'altro è morto Vedi perché ti dico fatti i cazzi tuoi Non mi guarda neanche E spara a sorda pur Eheheh Mamma mia mamma mia Vi devi succhiare le palle Scusatemi per la volgarità ma Eheheh Ah io ho preso una fro Una si vabbè Una maestro Vabbè ragazzi Siamo un trequare E se dico solo questo Vabbè? Vabbè non vado a coglione dai Assurdo d'alarmi Ah di cosa E'ero d'ala Di cosa Quella testa Ma ne è una davanti Sai che non sarà dovuto pushare? Sta facendo tutto il giro Paffate, regatelo. Ah no, è due. Ah, io sono quasi dentro al side Eh, vorrei a supportare Smessi da merda Perché sono rilevato tramite scansione? Perché sei bellissimo, c'è Uno, cavo Ha fatto i cazzi due, c'è il video C'era pure il C4 No, ma tu mi devi dire perché hanno cominciato a sparare Il momento in cui io stavo là vicino, pazzesco Eh sì, perché c'era Andrea vivo L'amico tuo Dai, chiudiamo sta pratica con sti deficienti A volte, raga, due Capcan non muoiono Perché hanno più scudo Se voi mettete tre di armatura Uno con tre di armatura E prendete due Capcan, non venite uccisi Perché una Capcan leva 55 Quindi se voi avete 135 La 125, cazzo Se avete 104 è ancora meglio Mamma mia quella magari Dove prendere più volte Scopos Magari capito Attenzione La skin elite di Ciccio Ma mi devi fare tre kill Minimo Sì, tranquillo Poi arriva quello che c'è una kill E mi fa vittoria Vittoria reale Vittoria reale Sì Vabbè Matteo che si mette a tronar qua Però se bocca Eh bro ma questi pushano dritto a cazzo Ma che te devo dire Che palle maestro Madonna di Dio Mi mi gusta che è Un cretino Con la mano a questo Ehm come è Ciccio? Ehm come sta merda Come sei bene beh Ah porco il mondo Sempre Andrea Io lo so Però è stato bravo qua Poglione quell'altro mio però Bravo Tranquillo fra Non lo faccio Ragazzi Come lo smuvo quello? Vabbè Vabbè Quello anche Sti cazzi Ah Pizzol B E poi Bella mira E poi arriva lui Bella mira davvero Vabbè Lazzi ma sta giocando Col volante della Wii È la challenge Dai oh Chiudiamo sta merda Di partita Per cortesia Tu sai che nel pozzo di villa C'è un napoletano da tre anni Chiuso Sì Allora tu quando spawni nel pozzo Senti sotto dentro al pozzo Uno che fa E' napoletano E' giovanni che dita dentro E' giovanni Sono sporco Di cioccolato Vuol dire che mi godo la vita Com'è il ciccio qua dentro? Pulito? Che cazzo Manca a far cosa Ok c'è Non è pulito Ce n'è uno Dove c'è Porco due C'è cavera C'è pieno C'è pieno Dove Mi interroga Ti uso come bait Fa cagare Andrea Sì Fida te Sì lo so Guarda che fili troia Guarda che fili troia L'hai visto che fili troia? Te l'ho detto io Lo sapeva Sì Ti fidi Gliel'hanno collato Mi sa Ma che gli hanno collato La mamma che è puttana Gli hanno collato Ma che gli hanno collato E' proprio la mamma puttana Che gliel'ha collato Diffuser Eh c'era pure Pino Pino e cavera Ah è Pino e giù In lavanderia Sta interrogando quello Scappa Vabbè che a te non cambia un cazzo Se sei interrogato Allora uno ti esce da sotto Di te Ho messo due gambe Sì Guarda non c'è nessuno nel site Tutti da te Non c'è nessuno Ok uno verso qua Pin 4 in fondo E' cazzo E' cazzo E' pieno di merda Posa a me che ti rompevo il culo E' cazzo Ho giocato bene Pure questo Che cazzo devo fare Finiamo in difesa Abbiamo vinto 3 Abbiamo vinto 3 Ah o si Se parli tu con Mufuc Io ti ci fai due kill Ogni volta che faccio Le kill Non le vinciamo mai Se adesso io faccio finta Di fare più un cazzo Boh vinta Però hai visto Pino Che non mi ha ammazzato E ti è uscito in prefire L'hai visto Pino No no ma io lo so Ho tre ore che posso dire Che c'è stanno Sti fide puttana Che mi stanno a guardare Tre ore Capirei se ero io che aveva Era da mo' che stavo Sopra te Col cortello Niente Ah sei tu insani Allora in teoria Questa l'abbiamo vinta Ma un po' difficile Ma cazzo Sembrava un'albana Allora ragazzi io non neanche esco dal site perché ma neanche ti guarda perché tu esci tanto sanno dove sei ti conviene vabbè site vuoto guarda era di merda sono entrati però loro lo sanno dove sto che culo è cretino ok grazie nomad mi hai salvato il culo Andrea porco duermi incazzo eh peccato oh ti giuro ciccio ci sto provando ah capito esce pure esce pure ahahahahahah chiamati chiamati a chi è che c'è ad essere morti? porco due ho fatto passi di merda non capisco una minchia passi di merda passi di merda radello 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 però più che fingallo ma che cazzo devo fare io? sii ne va bene va bene c'hai ragione tu c'hai proprio ragione tu eh vabbè vabbè ragazzi bravi ragazzi siete fortissimi no tu Ale no mi dispiace non lo so come ha fatto a shottarmi raga vabbè bene così vabbè vabbè ne abbiamo giocato bene sti cazzi ma poi allora ok ragazzi contro ma pure il fatto che l'ultimo è crashato 1-6 no ma non è crashato zi sei andato a fanculo il tipo ne ha capito però sei proprio stronzo cioè fai schifo e in più sei pure stronzo eh già almeno provaci a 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 Grazie a tutti.